Exodus bung 32. Dangka eng bawngnou lim. Tang apan Mosi a hongpai suk pah louh miten a theih un, mite Aron kiangah a hong kikhawm ua, a kiangah, Kisa in, ka ma ua pai ding pathiante hon bawlsak in, hiai Mosi Aigupta gam apan hon pikhepa lah bangchita ahia ka thei ngal kei ua, a chi uhi. Aron in a kiang uah, Na zite uh bil a om, na tapate uh bil a om, na tanaute uh bil a om dangka eng bilbahte tolkhia unla, na kiangah hon tawi un, a chi hi. Mi tengteng in a bil ua dangka eng bilbahte a tolkhia ua, Aron kiangah a hon tawi uhi. Aman a khut ua pan huaite a la a, sunthoh bawngnou lim a bawl a, huai bangin dangka eng bawngnou lim a sung hi. Huai khitin amau, Israel aw, Aigupta gam apan nang hon pikhia na Pathian hiai ahi, a kichi uhi. Aron in huai a muh takin a ma uah maitam a bawl a, Aron in thupuan a nei a, Zingchiang Toupa adia ankuang luina ahi, a chi hi. A zingin bel takin a thou ua, halmang thillat a lan ua, lemna thillat a tawi uhi. Mite ne ding leh dawn dingin a tu ua, kimawl dingin a ding uhi. Toupan Mosi kiangah, Kumsuk in na mi Aigupta gam apan na pikhiak a kihihsiat ziak un, amau ka lampi hilh apan a pial pah man hial uhi. Bawngnou lim sun a kibawl ua, huai a bia ua, a mai ah thillatte a lan ua, Israel aw, hiai na Pathian Aigupta gam apan hon pikhetu ahi, a chi uh, chi hi. Toupan Mosi kiangah, Hiai mite ka mu ta a, ngaiin, mi genhak ahi uhi. Huaiziakin tuin a tung uah ka thangpaihna a kuang zak a, amaute ka kattum theihna dingin hon subuai kei in, huchiin nam thupi in ka hon bawl ding, a chi hi. Mosi in Toupa a Pathian a ngen a, Toupa thilhihtheihna thupi leh ban thahat a Aigupta gam apan na pikhiaksa na mite tungah bangziaka na thangpaihna kuangsak ding ahia, bang ding in hiai Aiguptaten thu gen a hihse dia amau pikhia ahi ta ve, tangte a amaute that ding leh leitung makaih apan amaute kangtum dingin na thangpaihna thupi la kik inla, na mite tungah a hiai thil hoihlou na ngaihtuah kikhel sak in. A kiang ua, Vana aksite bangin na suante ka pungsak dia, na suante kianga thu ka gensa hiai gam tengteng ka hon pe ding, huchiin tangtawnin na luah ding uh, chi a nangmah ngei a na kichiamna na sikhate Abraham, Isaak leh Jakob theihgige in, a chi hi. Huchiin a mite tunga thil hoihlou hih dia a ngaihtuah Toupan a kikhelsak ta hi. Mosi a kei a, tang akipan a paisuk hi. A khut ah theihpihna suangpek nihte a om a, suangpekte a lang nih tuak a gelh ahi a, khat lam leh langkhat lam a gelh ahi uhi. Suangpekte Pathian thilhih ahi a, a gelhte leng Pathian gelh ahi. Suangpekte tunga kigelhte Joshua in mite kikou husa a zakin Mosi kiangah, Giahphual ah kidouna husa a om, a chi hi. Aman, Tungnun kituh a kikoute aw ahi kei a, nuaisiah a om ziaka kapte aw leng ahi kei, lasa husa ahi zaw ka zak, a chi hi. Huan hichi ahong hi a, giahphual kiang a hong tun takin bawngnou leh lam a mu ta hi. Huchiin Mosi hehna a sou a, a khut apan a suangpekte a pai a, tang nuai ah a keksak ta hi. A bawngnou bawl uh a la a, mei ah a khul a, a gawi nen a, tui tungah a theh a, Israel suante a dawnsak hi. Mosi in Aron kiangah, Hiai miten bang ahia na kianga a hih uh, a tung ua hichitel a khelhna thupi na tunsak, a chi hi. Aron in, Miten thil sia a zon dan uh na thei hi. Ka Toupa hehna kuang kei hen, ka ma ua pai ding pathiante hon bawlsak in. Hiai Mosi Aigupta gam apan hon pikhe tou pa lah bang suakta ahia ka thei ngal kei ua, ka kianga a chih ziak un, ken a kiang uah, Dangka eng nei peuhin hon tolkhia un, ka chi hi. Huchiin amau kei hon pia ua, ken mei sungah ka khia a, hiai bawngnou lim a hong pawt khia, a chi hi. Aron in a utut a, ua om dia mite a tai zak uh phalin melmate maah zahlakin a omsak chih Mosi'n a mu hi. Giahphual kongpi ah Mosi a dinga, Toupa lama pang kuakua ahia? Ka kiangah hong pai hen, a chi hi. A kiangah Levi ta tengteng a kikhawm khawm ta uhi. Aman a kiang uah, Israel Toupa Pathianin hichiin a chi, Michihin a pangah namsau kuah henla, giahphual tuan suakin kongpi khat apan kongpi dangah lutin pawt henla, michihin a sanggampa, michihin a lawmpa, michihin a invengte that hen, a chi hi. Levi tapaten Mosi thu dungzuiin a hihta ua, huchiin huai niin mite lakah mi 3000 a si uhi. Mosiin michihin a tapa, michihin a unaupa douta na hih ziak un a hon vualzawl theihna dingin tuniin Toupa adingin kihihsiangthou in, a chi hi. A zingin hichi ahong hi a, Mosiin mite kiangah, Khelhna khawktak na hih, khawktakin na khial ta uh, tuin Toupa kiangah ka hohtou dia na khelhna uh adingin lemna ka bawl thei maithei hi, a chi hi. Toupa kiangah Mosi a kik nawn a, Aw, hiai miten khelhna thupitak a hih ua, dangka eng pathian a kibawl uh ahi a lah, tuin a khelhna uh ngaidamin na ngaihdam kei ding leh na gelhsa na laibu pen apan kei hon thaimangin ka hon ngen ahi, a chi hi. Toupan Mosi kiangah, Kuapeuh ka tunga khial ka laibu apan ka thaimang ding. Huaiziakin tuin kuan inla, na kiangah ka genna munah mipi piin, ngaiin, na maah ka angel a pai ding, a koi a bang hitaleh gawt dia ka veh niin a khelhna uh ziakin amaute ka gawt ding, a chi hi. Huchiin Aron in a bawl bawngnou maia thil a lat ziakin Toupan mite hipiin a gawt ta hi.